Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syekhu. Bismillahirrahmanirrahim. Syekhu akan mengajarkan supaya peringkat nafsu. Kita perlu mengetahui peringkat mana nafsu kita supaya ianya dapat diikuti ke peringkat nafsu yang. Nafsu pertama, nafsu amarah. Nafsu amarah ialah nafsu yang paling jahat. Nafsu yang mendorong seseorang untuk berbuat jahat mengikut syahwat yang menentang ajaran Islam. Orang-orang yang berada di peringkat nafsu amarah ini seronok, berbangga dan merasa berkadar dengan kejahatan. Dan antara sifat-sifat orang-orang yang bernafsu amarah ialah selalu terdedah pada godaan nafsu dan syaitan. Nafsu amarah sentiasa menyuruh seorang berbuat kejahatan sama ada ia faham perbuatan itu jahat atau tidak. Tidak merasa duka dan menyesal atas perbuatan jahatnya. Malah peranannya lega dan gembira. Contohnya bila ketika solat hati tidak dosa dan kesal sedikit pun. Bahkan kadang-kadang dia rasa gembira dan senang. Lalu gembira bila mendapat nikmat dan putus asa bila ditimpa bala dan kesusahan. Sifat-sifat kecil yang timbul daripada nafsu amarah ialah bakhil, tamak dan lupa akan harta dunia. Banyak angan-angan sombong, takbur dan kebukaan ini namanya terkenal dan masyhur. Hasad dengki, dendam, khianat dan jahat. Lalai terhadap Allah dan lain-lain. Orang yang di hatinya adalah salah satu sifat tersebut tandanya dia termasuk dalam golongan amarah. Orang yang berilmu atau tidak boleh terlibat dalam golongan nafsu amarah ini serendah-rendah derajat dan sejahat-jahat nafsu dalam dunia kasar. Tempat yang wajar untuk golongan ini ialah kawan neraka yang penuh dengan azab biasa. Nombor 2, nafsu lawamah. Lawamah artinya menyesali diri, artinya orang di peringkat ini bila terbuat dosa akan menyesal. Bila terlanjur berbuat maksiat dia sedih, tapi seharus terus berbuat dosa. Nafsu ini sudah baik sedikit tapi masih belum mampu mendorong kehendak nafsu yang positif dan tidak mampu melawan kehendak nafsu yang negatif. Orang yang berada peringkat ini sekali-sekala mengikuti jalan kebaikan dan sekali-sekala mengikuti jalan yang tidak. Nafsu lawamah yang tinggi sedikit daripada nafsu amarah, namun nafsu akan rakus dan banyak masmumah sekali kecil. Cuma dia mudah ditegur dan hatinya mudah terdorong ke arah ibadat dan kebaikan. Tapi nafsunya masih belum dapat dilepaskan. Di antara sifat-sifat orang yang bernafsu lawamah ialah mencegah kesalahan diri sendiri. Salah bertafakur, menang rasanya dosa, rasa takut bila bersalah, mungkin kejahatan apa itu yang dikatakan kejahatan. Mudah merasa riak, yakni hendak menunjukkan kepada orang-orang apabila menjelaskan kebaikan. Mudah merasa sum'ah, iaitu menginginkan penyegaran yang beritahu kepada orang suatu kebajikan yang dibuatnya supaya mendapat pujian orang lain dan lain-lain sifat masyhur. Martabat nafsu lawamah ada pada kebaikan orang yang awam. Syurga untuk orang martabat ini tidak terjamin kecuali setelah mendapat kampung Allah dan mendapat rahmatnya. 3. Nafsu mulhamah. Dari segi nafasnya berarti dia yang diberi ilham. Orang yang terpimpin atau terdidik namun ia masih belum sempurna. Mungkin kerana kurang istiqamah dan kurang merujuk kepada diri. Mulhamah juga berarti terpimpin. Walau sudah terpimpin masih belum lagi kerana kebaikan itu masih belum mesra atau sepati lagi dengan diri. Dia sibuk sedikit banyak kerja, banyak urusan, nafsu itu lalai kembali. Nafsu yang syaitan membisikkan fahaman yang salah sedangkan akal dan mereka memberi pilihan kepadanya yang benar. Oleh itu,
Manusia yang tak dapat hati-hati dalam mendengar berbagai bisikan halus yang disembuskan dalam tubuh batin. Mereka semua orang yang bernafsu mulhamah, dia tidak sayang ke harta, tidak cinta dunia, rasa cukup dengan kurnia Allah, qana'ah, terdapat ilmu laduni atau ilham, timbul perasaan merendah diri kepada Allah, tawafat yang sebenar, tawafat nasuha, sabar yang hakiki, dan tahanan kesusahan dan lain sebagainya. Mereka dalam martabat ini mulai masuk ke sepadan makam wadi dan melalui mencapai fana yang menghasilkan makrifat dan hakikat syukur. Keempat, nafsu mutmainah. Nafsu mereka ini sudah sampai ke kawasan selamat, iaitu sudah mencapai jiwa yang tenang dan tentram, merasa aman, damai dan tentram dan mengingatkan Allah dan menjalankan perintah. Inilah tingkat yang paling tinggi dalam pelajaran jiwa manusia. Sampai ke tingkat ini sudah cukup peningkatan dan tingkat-tingkat lain hanya saksi dari Allah. Ketenangan ialah kebahagiaan sehingga Allah menjemput dan mengadu-adukan kembali kepada Allah Cipta Agung. Orang yang memiliki nafsu mutmainah dikatakan seorang mukmin yang bertakwa, artinya jiwa tetap senang walau jumpa musibah yang berat hati. Dan di antara semua orang yang bernafsu mutmainah ialah murah hati dan suka bersedekah, tawakal yang sebenar, arif dan tidak senang buat ibadah, syukur pada Allah yang benar, redha pada segala hukuman Allah, dan takwa yang benar, dan lain-lain sebagainya. Kelima, nafsu radiyah. Orang lain yang bernafsu radiyah ialah memiliki keseimbangan sebesar mudah dan kuat hubungan hatinya dengan Allah. Mereka ini mendapat tuntunan terus dari Allah, yakni diberi ilmu laduni dan mempunyai pandangan mata batin yang tajam dan dikenal sebagai firasat. Sebab orang mereka ini luar biasa. Dia tidak takut terhadap balak Tuhan Allah dan dia tahu kebenaran nikmat Allah. Dan yang ia tahu hanyalah perbezaan Allah dan hukumannya. Dan mereka sudah terkikis dari akal umumnya. Sekali dari mereka sinari oleh syukur kepada makrifat. Alam yang sekali ini mereka laksana cermin yang boleh menampak Allah dalamnya setiap ketika, sebagaimana makam musyahadah dan terdapat dalam Al-Ihsan. Sifat seorang muda, sifat terpuji yang tiba dari nafsu radiyah ialah zuhud, ikhlas, warak, meninggalkan perkara-perkara yang bukan selayaknya, memelihara hukum-hukum Allah dan lain-lain sifat Tuhan. Wali-wali Allah di Makkah ini yang mengacapi nikmat mungkinnya luhur dan sifat Tuhan yang tinggi setiap ketika. Sekiranya impaknya bukan sekadar kita tapi hati untuk tahu dan hati Allah SWT. Keenam, nafsu marjah. Mereka yang telah sampai ke peringkat nafsu marjah kelihatan lebih tenang dan tentang jiwanya. Segala gerak dari orang yang peringkat nafsu ini diredai Allah. Orang yang mencapai martabat nafsu marjah ini adalah wali Allah dan martabat yang istimewa. Jadi sifat-sifat Tuhan ialah intinya putih dan kesusahan orang itu seumpama Nabi-Nabi yang mana nampak dalam pergaulan sebagaimana sikap para Nabi. Sentiasa rasa gairah untuk berdamping dan beribadah kepada Allah dan redha dengan apa yang pemberian Allah. Tujuan nafsu kamilah. Orang yang pekat nafsu kamilah ini berada di tempat kesucian yang tertinggi. Setiap perlakuan pernah mengikut garis perintah Allah dan tidak pernah didorong oleh hasutan nafsu dan syaitan pada kejahatan. Cinta tertumpuk dan Allah ingatan kepada Allah tidak pernah terputus. Hanya pada Rasul, para Nabi dan kepada Allah.
saja yang boleh sampai ke taraf nafsu kamilah. Orang soleh perjuangan kebenaran boleh menuju ke tingkat nafsu yang tinggi ini dengan proses mujahadah yang bersungguh-sungguh. Apabila kita mengenali tahap mana nafsu kita, dapat kita usaha meningkatkan ke peringkat yang lebih tinggi dan mendorong kepada kebaikan. Dan nafsu peringkat amanah dan dawamah tidak selamat dan akan terjun ke neraka. Bismillah. Peringkat mulhamah masih didifangkan. Nafsu yang selamat adalah mutmainah ke atas. Oleh itu kita perlu mengikuti nafsu ke peringkat yang selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.